Bagian yang ketiga, perbuatan yang mubah. Sebagaimana dijelaskan bahwa perbuatan itu ada maksiat, itu tidak bisa dirubah dengan niat baik. Yang kedua, perbuatan taat itu bisa menjadi berlipat ganda pahalanya karena niat yang baik. Dan lagi yang ketiga adalah perbuatan-perbuatan yang mubah, perbuatan-perbuatan yang dibolehkan oleh agama. Tidak ada perbuatan yang mubah, tidak ada perbuatan yang boleh, melainkan ia memungkinkan satu niat atau niat-niat yang menyebabkan perbuatan mubah menjadi termasuk ibadah yang baik dan mencapai derajat yang tinggi. Jadi, setiap perbuatan yang dibolehkan oleh agama itu bisa kita masukkan niat yang baik. Dengan demikian, perbuatan yang dibolehkan tadi menjadi bagian daripada ibadah. Dan dia mencapai derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana perbuatan yang boleh itu menjadi bernilai ibadah apabila diniatkan dengan niat yang baik, maka perbuatan mubah itu pula bisa menjadi bernilai maksiat, bisa menjadi berdosa apabila perbuatan mubah itu diniatkan dengan niat yang jahat atau niat yang tidak baik. Alangkah besar kerugian orang yang lalai daripada niat. Alangkah besar kerugian orang yang lalai daripada niat dan mengerjakannya seperti perbuatan binatang yang dibiarkan karena kelupaan dan kelalaian. Artinya, alangkah hinanya, alangkah ruginya kalau kita melakukan perbuatan yang boleh itu seperti binatang. Binatangnya kada tahu urusan niat. Nah, jadi kalau kita melakukan sesuatu perbuatan yang dibolehkan Allah, tapi kada disertai dengan niat yang baik, maka itu disamakan kita dengan binatang yang dilepas begitu saja, penuh dengan kelupaan dan kelalaian. Dan tidak sayugianya seseorang hamba, seseorang manusia memandang hina, maksudnya menganggap inting, memandang remeh kepada sesuatu dari geritik-geritik hati, langkah-langkah, dan lirikan-lirikan. Jangan kita anggap inting apa-apa yang terlintas dalam hati kita. Jangan dianggap inting langkah-langkah kaki kita. Jangan dianggap rimih lirikan-lirikan mata kita. Maka semua demikian itu dimintai pertanggungjawaban pada hari kiamat. Walaupun itu yang boleh, jangan dianggap inting. Karena itu akan ditanya Allah, "Kenapa engkau lakukan itu? Kenapa engkau lirik itu? Kenapa engkau sentuh itu?" Walaupun boleh, kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa mengapa ia mengerjakannya dan apa yang dimaksudkannya. Dan ini adalah pada sesuatu yang mubah, yang boleh. Amun nang haram tu sudah kada jadi kisah lagi. Ini sesuatu yang boleh, tetap nantinya akan ditanya Allah pertanggungjawabannya. Dan ini adalah pada sesuatu yang mubah semata-mata, yang tidak dicampuri oleh kemakruhan. Apalagi bercampur makruh, apalagi bercampur haram. Karena itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Halaluha hisabun wa haramuha iqabun." Artinya, halalnya adalah dihisab. Perbuatan-perbuatan yang halal, perbuatan-perbuatan yang dibolehkan oleh agama, itu nantinya akan dihisab oleh Allah. Wa haramuha iqab, dan haramnya adalah disiksa. Kalau perbuatan itu haram, sudah jelas disiksa. Nah, yang halal ini pun akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi benar perkataan orang yang mengatakan, asar mengatakan, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hisablah diri kamu sebelum nanti kamu akan dihisab orang. Jadi sejak dalam dunia ini kita sudah bisa maulah alasan, sejak dalam dunia ini kita sudah bisa memberikan jawaban andai kata kita ditanya, supaya di akhirat kaina lebih inting, lebih mudah, bahkan bisa kada dihisab lagi. Kita ulah dahulu alasannya dalam dunia. Kita handak nukar kendaraan contohnya. Nukar kendaraan boleh, kada dilarang. Kendaraan macam-macam, ada nang harga 10 juta, ada nang harganya 15 juta, ada harganya 20 juta. Kenapa kita nukar harga 15 juta? Kada nukar yang harga 10 juta. Napa alasannya? Nah, sebelum kaina di akhirat kita ditanya, kita mesti bisa dulu menjawab di dalam dunia ini. Karena di situ galabakan menjawab. Kita nukar pakaian, pakaian ada harga 100.000, boleh kita nukar. Ada pakaian harga 200.000, boleh kita nukar. Ada pakaian harga setengah juta, boleh aja kita nukar. Cuma andai kata ditanya kita, kenapa nukar yang setengah juta, kada nukar yang 200 saja, apa jawabannya? Nah, macam itulah kaina Allah menanya setiap sesuatu yang dibolehkan di dalam dunia ini. Bila kita kada bisa mempersiapkan jawabannya, nah, di situ kita akan mendapat hukuman. Kenapa Allah menanya hal-hal seperti itu? Kenapa maka ditakuni kita manggawi nang boleh ditakuni jua? Amunnya ada betakun macam itu, timbul pertanyaan, kenapa nang halal itu ditanya jua di akhirat? Nah, alasannya karena walaupun itu halal, walaupun itu boleh, tapi samuaan nang kita gunakan itu adalah nikmat Allah. Samuaan nang kita pakai itu nikmat Allah. Wajar kalau Allah betakun sagan napa menggunakan nikmatnya. Sah haja Tuhan betakun, kamana duit nitu ikam gunakan? Nah, jadi walaupun halal, tetap akan dihisab. Makin banyak kita punya yang halal, makin banyak hisabnya, makin banyak panjang hitungannya. Nah, kalau nang haram tuh kada usah dipandir lagi, iqab ngarannya, disiksa. Wa haramuha iqab. Nah, jadi bila mana kita kada mampu mempersiapkan jawaban-jawaban nang bisa diterima oleh Allah, kada mampu kita nukar pakaian nang harga sejuta. Memang boleh, duitnya ada, pakaiannya ada, halal. Kenapa nukar nang sejuta? Maka ada orang nang pakaian nang harga 500.000. Ini bini-bini aja rajin itu, bebaik-baik pakaian nih. Kenapa nukar nang sejuta? Maka ada orang bejual nang 500.000, baik jua. Apa alasannya? Bila di sini kada kawa menjawab, di situ maginnya kada kawa menjawab lagi. Dalam hadis Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal abda la yus'alu yaumal qiyamah an kulli syai'in hatta an kuhli ainaihi wa an futatit tinah bi asbu'aihi wa an lamsihi sauba akhihi." Artinya, sesungguhnya seseorang hamba kelak akan ditanya pada hari kiamat mengenai setiap sesuatu. Setiap sesuatu kada akan lepas daripada pertanyaan. Sehingga mengenai celak kedua matanya. Sampai hal kecil becalak mata ditakuni Tuhan. Ikam hari anu, jam anu becalak mata, napa garang tujuannya? Hari anu, jam anu ikam bapacar, napa garang tujuannya? Sampai sekecil itu ditanya oleh Allah. Nah, ulahakan jawabannya wahini dulu. Napa tadi tujuannya bacalak mata, napa tujuannya bapacar, napa tujuannya bahias dan sebagainya nitu. Sesungguhnya seseorang hamba kelak akan ditanya pada hari kiamat mengenai setiap sesuatu, sehingga mengenai celak kedua matanya, mengenai kepingan-kepingan tanah dengan dua jarinya. Maksudnya orang tuh di tanah duduk, kuritis-kuritis jari jika tanah tuh ada kalau biasa. Nah, napa kada kuritisi? Ditakuni Tuhan, nangapa garang mangurik nitu tujuannya? Wa an futati tinah bi asbu'aihi. Dan mengenai sentuhan akan kain saudaranya. Kita manjapai kain ampun kawan. Napa garang tujuannya manjapai kain ampun kawan itu? Nah, jadi apa artinya? Di sini menunjukkan bahwa sangat penting niat. Nang ditakunakan Tuhan tuh bukan itunya, niatnya nangapa. Ini halal. Kalau halal tuh kada jadi masalah gawiannya. Niatnya aja nang jadi masalah. Karena sesuatu nang halal dengan niat nang baik bisa jadi pahala. Sesuatu nang halal dengan niat yang kada baik bisa jadi dosa. Jadi Allah manakuni niatnya nang apa, tujuannya apa. Dan di dalam hadis yang lain disebutkan, "Man tatayyaba lillahi ta'ala yaumal qiyamah wa rihuhu atyabu minal misik. Man tatayyaba lillahi ta'ala jaa yaumal qiyamah wa rihuhu atyabu minal misik. Wa man tatayyaba li ghairillahi ta'ala jaa yaumal qiyamah wa rihuhu antanu minal jifah." Artinya, barang siapa yang memakai minyak harum, memakai minyak harum karena Allah Ta'ala, maka ia kelak datang pada hari kiamat, maka ia kelak datang pada hari kiamat dan baunya lebih harum daripada minyak misik kasturi. Dan barang siapa yang memakai minyak harum karena selain Allah, karena selain Allah, maka ia kelak datang pada hari kiamat dan baunya lebih busuk daripada bangkai. Nah, minyak harumnya sama, cuma nang saikung memakai niatnya karena Allah, nang saikung memakainya niatnya kada karena Allah. Di hari kiamat kena baunya berbeda. Nang saikung baunya lebih harum daripada kasturi, yang satunya lebih busuk daripada bangkai. Karena niatnya berbeda. Maka memakai minyak harum adalah mubah pada dasar hukum. Pada dasar hukum, memakai minyak harum itu hukumnya boleh. Boleh. Dengan niat yang baik jadi berpahala, dengan niat yang tidak baik jadi berdosa. Maka memakai minyak harum adalah mubah, tetapi tidak boleh tidak padanya daripada niat, daripada niat. Kalau kamu bertanya, apa yang mungkin diniatkan dengan minyak harum, sedangkan ia adalah salah satu bagian nafsu. Minyak harum termasuk bagian kesenangan nafsu. Dan bagaimana ia memakai minyak harum karena Allah? Kaya apa caranya supaya kawa memakai minyak harum tu karena Allah? Ketahuilah bahwa orang yang memakai minyak harum umpamanya pada hari Jumat dan waktu-waktu lainnya, terupa bahwa ia bermaksud merasakan kesenangan dengan kelezatan dunia. Aku baminyak harum ini kada apa-apa, tujuanku nyaman. Tujuanku hanya untuk bersenang-senang. Lain pada itu kadada. Ada urang kah, kadada urang kah, aku tetap makai minyak harum karena minyak harum itu kesenanganku. Nah, umpamanya niatnya macam itu kaya apa? Ini ada orang bila handak ka orang banyak hanyar baminyak harum. Bila di rumah kada minyak harum kaya apa, kah bau awak kada jadi soal. Nah. Ada inya ni kada. Baik urang ada atau kadada, baik handak bagaul atau handak kada, tetap baminyak harum karena inya katuju lawan harum-haruman. Nah, atau baminyak harum itu tujuannya bermaksud menampakkan kemegahan dengan banyak harta agar didengki oleh teman-temannya. Inya baminyak harum ini supaya apa, baminyak harum dengan tujuan menampakkan kemegahan. Atau ia bermaksud ria kepada makhluk agar diberi kedudukan, agar berdiri kedudukan baginya pada mereka. Dan ia disebutkan dengan keharuman bau. Minyak harum ada tujuannya untuk menampakkan kemegahan kepada orang. Ada baminyak harum tujuannya supaya inya dikatakan orang sebagai harum. Atau agar ia disukai oleh wanita-wanita ajnabiyah apabila ia menganggap halal memandang kepada mereka. Dan karena hal-hal lain yang tidak dapat dihitung, macam-macam. Ada yang baminyak harum tujuannya nyaman, mencari kenyamanan. Ada yang baminyak harum karena menampakkan kemegahan, menampakkan kekayaan. Ada orang baminyak harum supaya dianggap orang inya itu paharuman. Ada yang baminyak harum supaya dinilai orang, macam-macam. Nah, kaya apa niat-niat seperti tadi? Semua ini menjadikan pemakaian minyak harum itu perbuatan maksiat. Jadi berdosa baminyak harum itu. Maka dengan demikian, ia lebih busuk daripada bangkai pada hari kiamat, kecuali maksud yang pertama, yaitu merasakan kelezatan dan kesenangan. Nah, itu bukan maksiat. Sesungguhnya demikian itu tidak perbuatan maksiat. Jadi ini baminyak harum tujuannya kadada karena Allah, kadada. Cuma handak mencari kenyamanan. Dengan minyak harum aku jadi nyaman, jadi senang. Nah, ini kada maksiat itu. Itu kada maksiat. Kalau inya baminyak harum supaya dikatakan orang bahwa dia harum, nah itu maksiat. Baminyak harum dengan tujuan supaya dinilai orang inya itu megah, maksiat. Baminyak harum untuk menampakkan kekayaannya, maksiat. Berminyak harum dengan tujuan mencari kesenangan belaka itu bukan perbuatan maksiat. Hanya saja ia kelak ditanyai mengenai demikian itu. Napa ikam baminyak harum? Jar Tuhan. Ulun ya Allah katuju banar minyak harum, nyaman. Nah, habis jar situ. Tetap inya akan ditanya. Napa ikam baminyak harum? Supaya dinilai orang ulun ni harum, bersih. Nah, itu riya ngarannya. Itu jadi perbuatan maksiat. Barang siapa diperdebatkan hisabnya, maka ia disiksa. Kalau orang tu dihisab oleh Allah satu persatu, dia pasti akan disiksa di akhirat kaina. Napa ikam makai pakaian ini? Napa ikam makai galang ini? Napa ikam makai sepeda ini? Kenapa ikam makai mobil ini? Kenapa ikam makan itu? Dihisab tunggal bijian, pasti manusia akan dapat siksa di akhirat. Tidak akan lulus. Maka ia disiksa. Dan barang siapa mengerjakan sesuatu dari perkara yang mubah dari dunia, maka ia tidak disiksa di akhirat, tetapi kurang kenikmatan akhirat baginya menurut kadarnya. Ini perbuatan mubah. Perbuatan mubah dan niatnya itu kadada niat lain, hanya untuk kesenangan. Artinya niat maksiat kada, niat taat kadada. Ini perbuatan mubah nang niatnya hanya untuk bersenang-senang semata, bukan niat maksiat, bukan niat baik. Nah, ini walaupun di akhirat dia kada disiksa, tapi ini akan mengurangi bagian kenikmatannya di akhirat kaina. Akan mengurangi bagian kenikmatan surga di akhirat kaina. Orang makan nang nyaman-nyaman dimakani dalam dunia nih. Karena halal aja, boleh. Niatnya napa? Benyaman-nyaman banar, kada ada tujuan lain. Niat maksiat kada, niat baik kadada. Cuma katuju nang nyaman-nyaman, nang baik-baik. Nah, ini walaupun dia halal, dia akan berkurang bagian kenikmatan di akhirat karena sudah disegerakan bagiannya di alam dunia ini. Nah, kalau nya niatnya bagus, baik dunia akhirat ngarannya. Jadi ada tiga. Pertama, seseorang yang melakukan perbuatan boleh dengan niat yang salah. Nah, ini neraka, siksa. Seseorang melakukan yang boleh tapi niatnya baik, ini beruntung dunia akhirat. Seseorang yang melakukan yang boleh dengan niat hanya boleh, hanya bersenang-senang, ini walaupun kada disiksa, cuma akan mengurangi fasilitas-fasilitas yang diberikan Allah di dalam surga kaina. Mengurangi. Tetapi kurang kenikmatan akhirat baginya menurut kadarnya. Dan cukup akan engkau kerugian bahwa disegerakan yang fana, dan rugi akan tambahan kenikmatan yang tidak akan fana. Rugi sudah kita. Kita tuh melakukan hal nang mubah, melakukan hal yang boleh, tapi niatnya kadada, niat maksiat kadada, niat baik kadada, itu sudah rugi. Karena kita menukarakan kenikmatan nang baka, nang abadi dengan kenikmatan dunia yang fana ini. Adapun niat yang baik, maka bahwa ia berniat mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan memakai minyak harum pada hari Jumat. Dan ia berniat dengannya juga untuk mengagungkan masjid dan menghormati Baitullah. Ini niat berminyak harum nang bagus. Dan ia maka tidak dilihat bahwa orang memasuki masjid untuk mengunjungi Allah melainkan berbau harum. Dan ia berniat dengannya untuk menyenangkan orang-orang yang dekat dengannya, agar mereka senang di masjid ketika berdekatan dengannya dengan bau harumnya. Dan bahwa ia bermaksud mencegah bau-bau yang tidak sedap dari dirinya, yang membawa kepada menyakitkan orang yang bergaul dengannya. Bagus. Dan bahwa ia bermaksud menutup pintu gibah dari orang-orang yang menggibah apabila mereka menggibahnya dengan bau-bau yang tidak enak. Maka mereka berbuat maksiat kepada Allah dengan sebab demikian. Artinya aku berminyak harum ini supaya jangan digibah orang. Awakku bau kada nyaman. Nah, itu ngarannya menghindari kemaksiatan. Karena kalau kita biarakan awak kita bau kada nyaman, nah digibah orang kena kita, kita nang salah. Kenapa kada berminyak harum ke tengah orang banyak? Itu nang salah. Nah, jadi, dan bahwa ia bermaksud menutup pintu gibah dari orang-orang yang menggibah apabila mereka menggibahnya dengan bau-bau yang tidak enak, maka mereka berbuat maksiat kepada Allah dengan sebab demikian. Maka barang siapa melintangkan diri untuk digibah, sedangkan ia mampu menjaga diri daripadanya, maka ia bersekutu dalam maksiat tersebut. Jadi hati-hati memakai pakaian nang jangan sampai digunjing orang. Bakalakuan, jangan sampai bakalakuan nang bakal jadi gunjingan orang. Sebab apa? Karena pakaian kita ini mudil pada orang, digunjing orang jadi gibah gara-gara kita, kita pun dapat jua dosanya. Karena kita jalan maulahakan dosa orang. Orang pakaian rata macam itu, inya pambalainnya barumbai-rumbai umpamanya. Lalu jadi pandiran orang, "Mana tu baju barumbai-rumbai," jar. Nang saikung barumbai-rumbai. Nah, orang jadi manggibah, jadinya gara-gara kita. 10 orang nang manggibah kita, kita 10 jua dapat dosanya. Karena kita maulahakan dosa orang nitu. Maka barang siapa melintangkan diri untuk digibah, sedangkan ia mampu menjaga diri daripadanya, maka ia bersekutu dalam maksiat tersebut. Seperti yang dikatakan, "Idza tarahalta an qaumin wa qad qadaru an la tufarikahum farrahiluna humu." Artinya, apabila engkau pergi meninggalkan satu kaum dan mereka mampu agar engkau tidak berpisah dengan mereka, maka yang pergi adalah mereka. Orang tempat maksiat. Nah, itu wajib kita meninggalkan daripada tempat maksiat itu. Kalau kita kada hendak masuk dalam golongan mereka. Jadi perbuatan baik dan perbuatan maksiat itu dapat akibatnya orang yang melakukan, dan dapat jua akibat orang-orang nang maulahakan sebabnya, dapat jua akibat orang-orang yang menyukainya. Ada orang berbuat maksiat di Jakarta, kita di Barabai bagana, kita dapat dosanya. Kanapa? Karena kita suka dengan perbuatan maksiatnya itu. Nah, padahal nang berbuat tu orang sana, saling jauhan lawan kita. Cuma karena kita suka dengan maksiat mereka, kita dapat sekutu, dapat saham dalam dosanya. Nah, demikian pula perbuatan kebaikan. Ada orang di sana berbuat hal-hal yang baik, hal-hal yang bernilai pahala. Lalu kita suka dengan mereka itu. Nah, walaupun kita jauh, walaupun kita kada melakukannya, tapi karena sukanya kita dengan kebaikan itu, kita pun dapat jua bagian daripada pahala kebaikan itu. Allah Ta'ala berfirman, "Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighairi ilmin." Al-An'am 107. Artinya, dan janganlah kamu memaki orang-orang yang menyembah selain Allah, karena mereka nanti akan memaki Allah dengan melampau batas tanpa pengetahuan. Allah Ta'ala memberi isyarat dengan firman-Nya tersebut bahwa menyebabkan kepada kejelikan adalah suatu kejelikan. Kita nih mencaci maki urang kafir, jangan itu. Jangan dicaci maki urang kafir nitu. Kenapa? Karena bisa mereka mencaci maki Tuhan Allah, Tuhan kita. Gara-gara kita mencaci maki mereka. Nah, jadi kitalah penyebabnya jadinya. Ujar Nabi, jangan kamu mencaci maki kedua orang tuamu. Jangan kamu mencela kedua orang tuamu. Jar sahabat, ya Rasulullah, mana mungkin kami mencaci maki orang tua? Mana mungkin kami menyambati orang tua kami? Jar Nabi, itu bisa. Ikam mencaci maki orang tua yang lain. Akhirnya mereka mencaci maki orang tua ikam gara-gara ikam ngarannya. Nah, sama aja hukumnya. Luncatannya kaya itu. Gara-gara kita mencaci maki abahnya, lalu abah kita dicelanya jua. Nah, kita dapat dosanya. Kita nang ampun gara-gara, ampun sebab. Allah Ta'ala memberi isyarat dengan firman-Nya tersebut bahwa menyebabkan kepada kejelikan adalah suatu kejelikan. Menyebabkan kepada satu dosa adalah dosa. Dan ia bermaksud dengan memakai minyak harum untuk mengobati utaknya, agar bertambah kecerdasannya dan kepandaiannya, dan mudah atasnya memperoleh kepentingan-kepentingan agama dengan berpikir. Nah, itu niat nang bagus. Kita handak mutalaah, kita handak memaham satu masalah agama, itu diperlukan tempat nang sesuai, diperlukan tempat nang mendukung. Lalu kita harumi tempat kita dengan dupa, kita harumi awak kita dengan harum-haruman, karena membantu kita untuk cepat menyelesaikan masalah agama ini. Nah, itu bagus niatnya. Al-Imam Syafi'i rahimahullah berkata, barang siapa harum baunya, maka bertambah akalnya. Ini dan contoh-contoh sepertinya dari niat-niat, tidak lemah orang yang ahli fikih daripadanya apabila perdagangan akhirat dan mencari kebaikan itu kuat dalam hatinya. Kalau kita handak mencari akhirat, kalau kita mencari kebaikan-kebaikan nang banyak, kita kada akan melakukan sesuatu yang boleh sebelum kita ada niat yang baik. Sebelum ada niat yang baik. Dan apabila tidak kuat dalam hatinya selain kenikmatan dunia, maka niat-niat ini tidak hadir kepadanya. Kalau pikiran kita hanya kesenangan dunia, maka niat-niat nang baik itu kada akan timbul dalam hati kita. Handak nukar, handak ini makan, handak itu minum, handak ini. Nah, kada tapikir niat-niat nang baik karena hati kita dikuasai oleh ingin mendapatkan kenikmatan dunia. Kalau niat-niat itu disebutkan kepadanya, maka hatinya tidak terbangkit kepadanya. Ibarat tahu jua, baminyak harum tu niatnya kaya tadi ini, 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 ini dikisahakan. Tatap inya kada tabangkit untuk itu, kada terdorong untuk itu. Karena pikirannya dikuasai oleh kenikmatan dunia. Kalau niat-niat itu disebutkan kepadanya, maka hatinya tidak terbangkit kepadanya. Maka tidak bersamanya dari niat-niat itu selain hadisun nafsi, ucapan hati. Dan demikian itu tidak termasuk niat sedikit pun. Jadi nang ngaran niat tu bukan sahaja aku baminyak harum ini, ini, bukan, tu bukan niat, ngarannya itu hadisun nafsi. Hadisun nafsi, bicara hati ngarannya. Itu lain niat. Niat itu sesuatu nang mendorong kita untuk berbuat. Nah, itu termasuk bagian daripada niat. Termasuk arti daripada niat adalah ya sesuatu yang mendorong kita untuk melakukan sesuatu. Kenapa ikam handak nukar minyak harum nih? Kenapa? Karena aku handak supaya harum agar akalku bertambah. Nah, itu ngarannya dorongan hati. Bukan nang sahaja aku berminyak harum karena ini, itu hanya bicara hati. Itu bukan itu yang dimaksud. Perbuatan-perbuatan yang mubah itu banyak dan tidak mungkin menghitung niat-niat padanya. Maka kiaskanlah yang lainnya dengan yang satu ini. Karena inilah sebagian orang ahli ma'rifah dari orang salaf berkata, "Sesungguhnya saya menyukai agar saya mempunyai niat pada tiap sesuatu." Mempunyai niat pada tiap sesuatu. Sehingga pada makananku, minumanku, tidurku, dan masuknya aku ke dalam WC. Semuaan itu ada niat nang bisa menjadikan kita bernilai ibadah, bisa menjadikan kita berpahala. Al-Imam Asy-Syadzili rahimahullah, beliau begitu dihidangkan air minum, di akhir air minum, lalu sidin minta air minum yang dingin. Nang dalam kulkas ibarat kita wahini nang dingin, nang baes. Sedangkan yang lain-lainnya kada, minum biasa. Waktu itu hari sangat panas. Hari sangat panas. Jadi orang-orang nang lain, kawan-kawan sidin diberi minum, minum biasa. Minum banyu biasa. Sidin begitu dihidangkan banyu biasa, minta banyu nang paling dingin. Nah, jadi kawan-kawan sidin bertanya, "Kenapa pian minta nang paling dingin? Napa garang niat pian tujuannya?" Nah, ujar sidin tujuannya ikhrajus syukri lillahi ta'ala, untuk mengeluarkan kesyukuran kepada Allah. Karena kalau hari itu sangat panas, kita nginum banyu dingin, lawan nang kada dingin lain nyamannya. Bila lain nyaman, lain jua syukurnya. Samalah syukurnya sama, kada mau. Nyamannya lain, mustinya lain jua syukurnya. Nah, jadi aku minum banyu yang sangat dingin supaya aku bisa lebih syukur daripada kalian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu contoh niat yang bagus. Setiap demikian termasuk yang mungkin dikasad dengannya untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Karena setiap sesuatu yang menjadi sebab bagi kekalnya badan dan kosongnya hati dari kepentingan-kepentingan badan, maka demikian itu penolong atas agama. Kalau kita handak buang hajat umpamanya, diariti nyaman lah sembahyang? Kada nyaman. Tentu kada nyaman. Nah, kalau kita buang hajat, niat untuk melapangkan ibadah jadi berpahala. Karena dasar bujuran, bila imbah kada hajat itu nyaman beribadah. Nah, jadi setiap apapun perbuatan yang bisa dipakai untuk menolong agama, menolong ibadah, itu niat nang baik ngarannya. Maka barang siapa kasadnya dari makan adalah memperoleh kekuatan atas ibadah, dan dari bersetubuh adalah menjaga agamanya, jangan sampai melakukan yang dilarang Allah, menyenangkan hati istrinya, dan sampai dengannya kepada keturunan yang saleh, yang menyembah Allah sepeninggalnya. Lalu dengannya banyak umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ia adalah orang yang berbuat ketaatan dengan makannya dan nikahnya. Dan yang paling kuat bagian-bagian nafsu adalah makan dan bersetubuh, dan mengkasad kebaikan pada keduanya tidak terlarang bagi orang yang kuat cita-cita akhirat atas hatinya. Kita handak makan. Dahulu handak makan, ya handak makan, ya makan, nya lapar makan. Nah, setelah kita mengetahui bahwa makan itu bisa menjadi pahala dengan niat yang baik dan pahalanya bisa berlipat ganda, maka kita pelajari kaya apa niat makan itu nang bagus, nang diajarkan oleh para ulama-ulama terdahulu. Pertama, jar mereka mengatakan bahwa makan itu tujuannya adalah menjunjung perintah Allah. Makan itu menjunjung perintah Allah. Karena Allah berfirman dalam Al-Quran, "Kulu min thayyibati ma razaqnakum." Makanlah yang baik-baik dari yang kami berikan kepada kamu. Makan. Jadi makan kita kalau niatnya demikian, jadi berpahala. Makan karena Allah menyuruh makan. Yang baik-baik lagi yang disuruh Tuhan dimakan, yang nyaman-nyaman. Yang kedua, makan itu bisa kita niatkan at-taqawwi ala talabil ilm, supaya kita kuat untuk menuntut ilmu. Makannya jangan banyak tapinya, bila banyak kada kuat lagi nuntut ilmu, mangantuk jadinya. Nah, makan supaya kuat menuntut ilmu tuh kada banyak. At-taqawwi ala talabil ilm, supaya kuat menuntut ilmu. Ini makan dua piring supaya kuat nuntut ilmu, kada mau nitu. Justru maulah lemah daripada menuntut ilmu. Yang ketiga, at-taqawwi ala kasbil halal. Aku makan ini supaya bisa bekerja mencari yang halal. Niat nang bagus semuaan. Yang keempat, niatnya at-taqawwi ala zikrillah. Dengan makan ini aku bisa zikir kepada Allah, bisa membaca Quran, bisa sembahyang, bisa membaca salawat, bisa macam-macam. Nah, jadi makan memperkuat untuk zikrillah. Yang kelima, aku makan ini apa? Hifzul badan anil halak, menjaga badan jangan sampai celaka. Kalau kada bemakanan, bisa mati, bisa garing, orang kada mau makan. Nah, jadi makan ini adalah juga menjaga badanku daripada penyakit, daripada celaka dan sebagainya. Yang keenam, yang lebih penting, makan itu adalah istikhrajus syukri lillah. Handak mengeluarkan syukur lawan Allah. Syukur tuh ada dalam hati sudah, cuma belum terkeluar lagi. Begitu makan, nah, terkeluar syukur kita, alhamdulillah. Bisa imbah makan kita pasti alhamdulillah. Nah, itu istikhrajus syukri ngarannya, mengeluarkan syukur. Nah, nang ketujuh, idkhalus surur fi qalbil mudhif, itu menyenangkan hati orang yang menghidangkan. Ini mun di saruan. Nang sebuting itu aja nang boleh banyak makan, nang anak lainnya kada boleh banyak makan. Menjunjung perintah Allah Ta'ala, jangan bertambah-tambah. Supaya kuat nuntut ilmu, jangan bertambah makannya. Supaya kuat mencari halal, jangan bertambah makannya. Supaya kuat berzikir, jangan bertambah makannya. Menjaga badan dari binasa, jangan bertambah makannya. Nah, menyenangkan orang nang menghidangkan makanan, nah, itu ayuha bertambah di situ, kada apa-apa. Menyenangkan hati mereka, idkhalus surur fi qalbil mudhif.